Tak kira baju tak har baju dong baju orang. Tam nih thang bay bak punung ya. Iko mo joto na borok ni bukung kolok khangare rong ni gare mang mo joto na borok gare de jakai habeka borok tan thasi botan nai iko na bedi bang borok rok khangare rok dol dol ka habeka BJP party office iko budronya thame gale thandang khane nya sabla thati ha iko taw ko wan tharo la kha dia sarok phayo gunung ya gunung ya thana na ye kebo tong ba jaro no ta kiri baje Ano tay khar mar chidi ni sabu khar ka ni mo video ko abanya ra chidi tabu ti kolam si belum ti tabu borok phake ka borok sing ko borok se deskan phari ko kai ti prasa e borok tam nila tharong nai ba chung ti prasa kijing ti prasa ngane borok tam naro sponsor bola khonai borok bisi dol dol tabu chin borok bukha kai ti prasa du thangnai ula wala nyani rula stung ko ma ti sabaje nong ka ka to baje he tongor nai khana nang ya ai khana nang ya tong ni aji tang ko jon boro la tong thoi be ba nge buri rok boda buja tama bulu tang abu ko mo dia khadi video ani kurel ko net nai thakren bo nong rok phaino wan chorok da machin borok rok lachi ya de ini ta thilani na a wan thak ta kai phai bor a wan chorok tang di sibuta ta kai phai di sibuta bongli borok wala nya ba ki sire gari to guni ka tha chin simla tharok to lai oi ini ti prasa bodu thai bang kanya tam dol gar no lo su wa su na khon to tong bai kham di mu lo ba bong na wan su ba ti ni bai tong kham na ha chi ni ko la bo sai